ug mga tiunay ngan lus ay para haimo. Ikaw laan bilingan, hingyap tinindughan ko. Kung maruruyag ka, mapakasal kita largo. Intoy kon ako man an hingyaphan, kasing-kasing sarit lakan nanay tatay kan lona nga lolo. An iya desisyon an siya pagtutumanon ko. Kung hira maruyag magpakasal ako haimo. Nahadlok ako pagsarit hitim nga kagan-anak, kay maisog irangan bangin nga kumabagkak. Imbes nga anakon plano haimo pagpakasal, at ulugod ako malanding ha hospital. Ayaw gat kahadlok ay haupay man an tuyo mo. An ungod nga gugma na antos nagsasakripisyo. Pakita ahiraan imo pagkamaduro to. Ayaw ka baraka kay deri ka malabo. Smiling maupay nga karantahon, kamakaruruyag lang pamation. Tinean usuhaton, mga waray nun, kanta istorya nga baton-baton. Salamat laiday kay naruyag an imkag anak. Kasiring ko hato nga ako ira na malatak. Pagsarit ko haira nga ako mga ngasawa. Waray bumalibad kay karuyag ngayan mira. Ano naman yan na iton imo mga desisyon? Sigurado ka na bahin pagpakasal ha akon? Igin anda mo na an imo pagkalugaringon. An pag-asawahan deri lama sayon-sayon. Smiling maupay nga karantahon, kamakaruruyag lang pamation. Inean usuhaton, mga waray nun, kanta istorya nga baton-baton. Deri na mababagbo, yekon akon desisyon. Karuyag ko na magpakasal haimo dayon. Yanaan panahon nga matutuman an nga tanan. Dadadon ko ikaw na adto ha simbahan. Adios na hayo akon mga kasangkayan, mga kabuktuan.